Księżniczki. Cicho, kucharka, nie rezonować, palić pod kuchnią. Hanka, chodź palić w piecu w salonie, a żywo. Jak palisz? Jak palisz? Zalanie Boże z tym tłumokiem, do krów, nie do pańskich pieców. Czego niszczysz tyle smolaków? Czekaj, ustąp się, ty do niczego, jak się pokaże. Ruszaj zbudzić panienki, a jak nie zechcą wstać, to pościągaj kołdry. I cóż panny wstają? Czekam na kołdry. Pana jest jak od nami brzucho. Wielka afera, zgodzi się do wesela. Proszę, nie może pani. Widzisz, jak się w piecu pali? Proszę, nie może pani. Ja to... Ja o wszystkim myśleć muszę. Niedługo to przez was zejdę do grobu. Proszę, nie może pani. Ja chciałam prosić, to od pierwszego pójdę sobie. Co? Jak? Pójdę sobie. Ani mi się masz. Ja za ciebie zapłaciłam w kantorze. Musisz dalej służyć. A to mi się podoba. Ja tam na swoje miejsce. O, patrzcie no, jak się odgryzła. O, już jej się w głowie przewróciło. O, już miasto na nią działa. Może na pannę służącą się spieszy, co? To przyspolnica. A, tak, ja nie chcę, bo to No, ciągle. A to, tak, a ja przecież... no dobrze, ja mu powiem. Proszę pani, to co pani? Jeżeli można pani już nie raz i dwa mówiła, że powinna. No ale teraz to pomoże. Ksiądz mówił, że wolny. Czy ty u księdza słyszysz, czy u mnie? A ja się księdzom przesłucham. Idź po mleko i po bułki. Felicjan wstaje, spóźnisz się do biura. Heśka, Bela, spuśćcie się na pensję. Mamusiu, tak zimno. Troszkę ciepłej wody. Jeszcze czego? Hartujcie się. Felicjan, wstawaj. Wiesz, ten Błazen, twój syn, nie wrócił jeszcze do domu. Co nic nie mówisz, naturalnie, ojciec toleruje. Niedaleko padło jabłko od jabłoni, ale jak będą duszki małe, nie zapłacę. Proszę, nie może pani. Stróż przyszedł na drugi państwa coś powiedzieć. Idę. Hesia, Bela, Felicjan, a to śpiąca familia. No, z torbami poszlibyśmy, żeby nie ja. Chodź, nie ma jej? Nie ma, słyszysz przecież jak myje głowę stróżowi. Och, jak miło ogrzać się trochę. No, niech to żyje też. A teraz daj grzebień, to cię uczeszę. Daj spokój, jak zobaczy będzie krzyk. Nie krzyczy, ja się nie boję. Ale ja się boję, to tak nieprzyjemnie, jak to głośno krzyczy. Bo ty jesteś sentymentalna. Ty się dasz ojca. Lelum po lelum. Skąd ty wiesz, jaki jest ojciec? Przecież ojciec nic nie mówi. Już ja wiem. Zresztą, masz jego nos to dziwny. Co? I to, że dziecko podobne do ojca albo do matki. Jak to się dzieje? A ja wiem. Wiesz, powiedz. Nie ma głupich. Nie powiem, ale wiem. Kto ci powiedział? Kucharka. O, kiedy? Wczoraj, jak mama poszła do teatru, a nas nie wzięła, bo to niemoralna sztuka. Poszłam do kuchni i tam mi Anna powiedziała: och, Melu, Hesia, ja myślę, że to grzech. Co? Mówić z kucharką o takich rzeczach. Kiedy to prawda? Tak jest naprawdę. Gdyby to mama widziała. No to co? Krzyczałaby. Ona wiecznie krzyczy. A mnie nie powiesz? Nie. Nie chcę cię brać na swe sumienie. Wiesz, Zbyszko znów poszedł na rundkę. Nie ma go? Nie ma. Coś bym ci powiedziała. Ale przysięgnij, że nikomu nie powiesz. Nachyl się. Zbyszko lata za Hanną. Po co? Bo ty... Co z tobą gadać? No powiedz sama, czy z tobą można gadać? Że lata? No lata, czy kocha się, czy zaczepia, czy jak? Och, Hesiu, Zbyszko? No co? Nie byłaś nigdy na halce? Nie wiesz, jak to się dzieje? Paniczno i nieszczęsna Halka gwałtem tu idzie. Ale to było na scenie. Potem to było wtedy, jak takie kontusze nosi. O, Hanka, ja się jej zapytam. Zobaczcie, jak mamie. Jeśli nie wydaj się, proszę. Dlaczego? To moja rzecz. Zresztą, mama nie słyszy. Jeśli mnie czegoś przed Hanką wstyd. No, to się nie będę pytać. Ale ja wczoraj widziałam, jak on ją tu. A byłeś ty pan? Przecież mówiłeś, że się w niej kocha. No właśnie. Gdyby się w niej kochał, to by ją nie szczypał. Wiesz co, czuję pod klosz. Za co się pod klosz? Za twoją głupotę. Hanka, nie wiesz ty, gdzie tak panowie po nocach chodzą? Skąd wiem? No, tak jak pan Zbyszko, do rana, prawie co dzień. Ano, musi gdzieś. Pytałam się go. Mówił na rundkę, a kucharka śmiała się tak, że jej mówiła, że to do nocy w kawiarni.
O Boże, kiedy ja się naprawdę czegoś porządnie dowiem, kiedy już będę duża, kiedy nie będzie przede mną żadnych tajemnic. A ja tak wolę. Co? Nie wiedzieć o niczym, to takie samo. Nie wolę nic nie wiedzieć. Tuman. Czego by tu? Co to? Ubierać się! Hanka, sprzątać! Mela, gamy! Felicjanie! Zostań jeszcze, już mi przeleciał. Felicjanie! Hesiu, Co? Rodzicielka? Przesądy. Hesiu, patrz, Hanka się śmieje. No to co? Niech się śmieje. Cóż, to ja nie mam własnego sądu? Czego się śmiejesz, idiotko? Sprzątaj! Albo czekaj. Byłaś ty kiedy w nocnej kawiarni? Panienka też. Ja nawet nie wiem, gdzie to jest. Byłaś głupia. Kucharka była, jak była młoda. Mówi, że tam panowie siedzą, piją likiery i że tam bardzo wesoło. Kucharka mówiła, że tam młode ładne panny i że... Cicho, Hesiu, jeszcze mama usłyszy. Idź. To nie dlatego, że mama, tylko że ty nie chcesz, żeby cię w głowie rozświetliło. Mówiłam ci, wolę nie wiedzieć. A przed chwilą się sama pytałaś? O co? O te dzieci. To co innego. Dlaczego? Bo tam to dzieciak to ciekawe, a to brzydkie. Wcale nie. To jeszcze ciekawsze. Może być, ale mnie to zaraz potem smutno. Gdzie byłeś? Gdzie byłeś? Poszła. Gdzie byłeś? Lumpowałeś się? Mój złoty, powiedz mamie, co nic nie powiem mamie. Poszła. Ładnie się wyrażasz. Nie powiesz? A ja wiem. W nocnej kawiarni byłeś. Likiery piłeś. Ładne panny były. Tak ładnie śmierdzisz z cygarami. Jak ja to lubię. Mówię ci, poszła. Hesiu, daj spokój. Tak? To tak ze mną? Poczekaj. Ja też dorosnę. Ja też pójdę na różkę do nocnej kawiarni i będę pić likiery. Tak jak ty. Ładna edukacja, ślicznie się zapowiadasz. A teraz, żeby nauczyć cię grzeczności w kole rodzinnym. Maciu! Cicho bądź. Maciu, Zbyszko wrócił! Jesteś? Jestem i znikam, idę się przespać przed biurem. Nie, zostajesz, nie ma stąd pomówienia. O, lecę z nóg. Wierzę. Proszę iść się ubrać. Mela bogam. Już nie ma czasu. 5 palców i na to starczy. Hesia znów podarła kalosze. Nie ma tu wieczornej kawy? Nie ma, mój panie. Hesia nic nie szanuje. Nigdy z ciebie nie będzie kobieta jak należy. Nie ma tu wieczornej kawy w tym zakładzie? Gdzie byłeś? Gdzie byłeś do tej pory? Gdyby mam ci powiedział, to by mamcia tak skakała. Najlepiej więc nie pytać. Jestem matką. Właśnie dlatego. Muszę wiedzieć, na czym trawisz czas i zdrowie. Widzi mamcia, co mam pod nosem? Wąsy, a nie mleko. A więc... Jak ty wyglądasz? E, Jestem zielony. to modny kolor. Mamcia sama kazała przymalować okna i balkony na zielono. Która panna cię weźmie, jak będziesz tak wyglądał? Jeszcze gorszych biorą. Nie ma tu wieczornej kawy? Wyrażaj się inaczej. Ciągle myślisz, że jesteś w towarzystwie kokocic. Takie dobre towarzystwo, jak i inne. A potem co mamcia wydziwia na kokotki. Niby to i u nas nie ma kokot w kamienicy, a sama mamcia wynajmowała tej z pierwszego piętra. Ale się jej nie kłaniam. Ale pieniążki za czymś mamcia bierze za... Ha! Przepraszam, to ja takich pieniędzy do siebie nie biorę. A co mamcia z nimi robi? Podatki mi płacę. No, ja idę spać. Czy ty się przestaniesz lubować? Nigdy. Ja długu płacić nie będę. A to jeszcze tym później. Zbyszko, na cię mlekiem z tym karmiła, żebyś nasze uczciwe i szanowane nazwisko po kawiarniach i spelunkach? Było mnie chować łączką Nestla, podobno doskonała. No, nie martwimy się, pani Dulska, ale co mamcia chce, żyjemy jak tu z wami w domu. Nikt nie bywa. Żyjemy jak ostatnie są. Ciężkie czasy nie ma na przyjęcia. Człowiek jest zwierzęciem towarzyskim. Musi od czasu myśl wymienić. Ja tam nie mam czasu myśleć. Właśnie, więc ja szybko myk z domu, bo w domu to właściwie cmentarz. A czego? Myśli, spokojnej, swobodnej myśli. A więc do kawiarni, no. Tak, skąd pan może wiedzieć, którędy to drogami chadza ludzka myśl, nawet takiego jak ja, kołtuna. Jesteś głupi, ty i twój ojciec to jedna dusza. On codziennie w cukierni, a ty Bóg wie gdzie. No wreszcie. I pasujesz. A uważaj, żebyś nie zgubił. Na co czekasz? A, cygaro. Zbyszko, daj ojcu cygaro z nadpieca. Dzień dobry, ojcu. A czy ty wiesz, o których twój synek do domu wrócił? No to słowa z tym człowiekiem. Tak go mama wychowała. Nie, no to już za nas. Dobranoc, ja idę spać. A biuro? Nie uciekł. Hanka!
Spuść mucha na nos siadła. Chodź, ty pokaż mordeczkę, czego to? Jak jesteś brzydka, jak się nadmiesz. To nie pytałam, bo chyba nie dlaczego ładniejsze. A, tędy ci wiedli, o co ci chodzi? Nie o nic nie chodzi. Po prostu nie chcę, żeby mnie pan sekał. Jak będziesz dla mnie lepsza, to będę w domu siedział. Tata nie potrzebuje. Może sobie pan iść w pan. Ale pocałuj pana w rękę za to, żeś go rozgrywała. Fika. A ty szermo. Zbyszko, Czego? nie bójcie się, nic wam ci nie powiem. Ja czysto z wami mam. Bo przecież to nie wasza wina. Co? No, Hanka i ty, jeżeli... A co mówić o takich rzeczach? Majtki ci widać, a taka popsuta. Ja... Daj mi spokój. Ubieraj się, Ofelia. Żywo, już chłopcy idą do szkoły. Hejsiu, ty nie będziesz tak strzelała oczami na tego wysokiego studenta. Będę robiła, co mi się podoba. Mnie za ciebie wstyd. To się wstydź! A spróbuj co powiedzieć przed mamą. To jej zaraz powiem, że ty zamiast spać w nocy wzdychasz. Mama się będzie za to więcej gniewała, jak za studenta. To wątpię. A ja nie. Mama mnie zna i wie, że ja znam granice i że się nie zapomnę. Jak ty to rozumiesz? Już ja wiem, co mówię. Anka, chodź odprowadzić panienki. Idę. Iść prosto. Nie oglądać się. Pamiętać. Skromność, skarb dziewczęcia. No nie lepsze. Wiesz? Do widzenia, Nanci. Przepraszam, nie jestem nieubrana. Proszę panią, zaraz wrócę. Ja tylko na chwilę. Niech się pani gospodyni nie krępuje. Tak, tak, z tego co za siebie. Proszę panią. Pani już zupełnie wypadła? Tak, poza wczoraj mnie mama przywiozła. Gdzie pani zdrowa? O, jeszcze daleko. A, do meczu swoim wróci pani szybko do sił. Dla kobiety nie ma jak dom. Ja zawsze to powtarzam. Tak, skoro ktoś ma ten dom. Że ma pani męża, stanowisko. Tak, ale proszę pani, czy to rzeczywiście konieczne, żebym na przyszłego pierwszego się wprowadziła? Proszę pani, ja mieszkania pani koniecznie potrzebuję dla krewnych. Wolałabym pozostać. Trudno będzie znaleźć w zimie. Ach, to niemożliwe, powtarzam pani, niemożliwe. Ale przy dobrej woli widziałam, że karty na mieszkanie kazała pani wywiesić, a więc krewni pani się nie sprowadzają. Ach, nikt nie zmusza mnie pani do sprawienia jej przykrości. Czy mamy coś pani do zarzucenia? A, to już przechodzi granicę. A skandal, który pani przez swe otrucie wywołała, A więc o to chodzi. a o coś innego. Właściwie mi państwo czynsz. Dzieci i psów nie mieli. Ostatecznie tyle, co te ranne rzepanie dywanów się rozchodziło. I mogliby mieszkać państwo nadal. Aż tu, skoro o tym pomyślę, pąsy na mnie biją. Pogotowie ratunkowe przed moją kamienicą. Pogotowie, jak przed szynkiem, gdzie się pobiją. Ależ proszę pani, przecież wypadek może zdarzyć się wszędzie. W porządnej kamienicy wypadki się nie trafiają. Czy widziała pani kiedy przed krakowską kamienicą pogotowie? Nie. A potem ta publika w gazetach 3 razy wymieniane nazwisko Durskiej. Nazwisko moich córek przy takim skandalu. Ale czy zna pani przyczynę i... Wielka afera, że pani mąż, no i ta dziewczyna, to swoja rzecz. Ależ to była moja sługa. To szkaractwo, ja tego znieść nie mogłam, skoro się przekonałam. Zażyła pani zapałek, taka trywialna trucizna. Jeszcze jak się to skończyło? Gdyby pani była umarła? Sama żałuję. Ja nie mówię, bo śmierć to zawsze coś niby, ale tak, powiadam pani, śmieję się. Kiedy siadę tramwajem, bo przyjeżdżam do mojego domu, bo przystanek trochę dalej, a jacyś dwaj panowie pokazują na mój dom i mówią: patrz, to ten dom, gdzie ta zazdrosna żona truła. I zaczęli się śmiać. Myślałam, że tam na miejscu zostanę w tym tramwaju. Ja przepraszam panią za te wszystkie nieprzyjemności. Moja pani, publika jest ta publiką. Na to mamy dom, 4 ściany i sufit, aby brudy swoje przeżywać w tym domu i aby nikt o nich nie wiedział. Żegnam panią. To takie coś, takie, niech się ciocia się uspokoi. O cóż poszło?
Zdaje mi się, że to lokatorka z parteru. Ta, co się truła. Tak, ta sama. Wyszła ze szpitala. Skandal! Przecież po czymś podobnym trzymać jej w kamienicy nie mogę. Sama była świadkiem, jak ją wynosili. To prawie naga była. Horrendu! Wymówiłam jej mieszkanie. Tak? To się dobrze składa. No właśnie podwyższą. My chętnie to mieszkanie weźmiemy. No nie idzie się. No przecież mogłam to czasu być dla nas, jako dla krewnych. Na ciężkie czasy na zbytki. Przecież przypuszczacie, że będziemy płacić, tak? Nic nie przypuszczam, tylko wiem, że żyjecie nad stan. No. Chodzicie do teatru i to na same masowe sztuki. No przecież... Prenumerujecie pisma. No to już sobie ciocia daruje. Ja zawsze pożyczę i wystarcza. Jak nie pożyczą, to się świat nie zawali, że wykołanych bajk nie będę czytała. Przyjmujecie gorącą kolację. To konieczne. No skoro konieczne, to się nie skarż, że ci nie wystarczy. Nie możemy żyć Jak my? Ha, ja i Felicjan mamy inne pod tym względem zasady. Mój mąż nie umie oszczędzać. I ja także. Skoro miałaś takie usposobienie, trzeba było i za tego aptekarza z Bóbki, co się tak o ciebie starał. Namawiałam cię. On rok temu umarł na suchoty. O, no właśnie, byłabyś domą i miałabyś kamienicę. O, Nie ma co, być zabezpieczony to podstawa życia. A co do męża, można go uchodzić. Co dzień 2 szóstki do łapy, a cygara samej schować i coś na piecu. Inaczej taki pan możecie zrujnować. Taki terkot, że spać nie muszę. Tym lepiej, pójdziesz może do biura. Jak się masz, stara? jak się masz po Krakow? Bardzo zielony? Cóż to, świadczy się dzisiaj? Także, tylko no wiesz, ten stary radca będzie znów na mnie zgniłym okiem patrzył. A tam fury kawałków, fury. Zalegaj. To nie ja zalegam, ale strony. Wybacz moja droga, ale będę ścierać kurze. O, niech ci to się nie krępuje. To mam cię naprawdę wyrzuca tą, co się otruła? Tobie co do tego? A tak, słyszałem piątek przez 10. Byłem zbudowany maminem serduszkiem. Poza tym ona jest mi bardzo bliska, ta kobieta. Zupełnie wierzę. Skandalistka. Zrobiła to z miłości do męża. To w guście mamy, miłość małżeńska. Aha, prawda była za tym mężem. Ja tam w tę miłość nie wierzę. Szumuje dławiony pod spodem. Cóż to dowodzi? A to, że nie jest uczciwą kobietą. Dla męża, mój panie, kobieta nie potrzebuje się pod spodem stroić. A takie to szumiem to... Siedzę spokojnie, bo i ty szumisz. A co do tej sparteru, ja ręczę. A to skąd wiesz? Bo się do niej dobierał i dostałem ponoć. Choćby lokatorki. Usuń się. Jak długo będziesz sterczał pod tym piecem? Gdy na ciebie patrzę, to chwilami wierzyć mi się nie chce, że jesteś moim dzieckiem. No, jeśli mamcia ma wątpliwości. Powiadam ci, nie miej nigdy dzieci. O, my się o to nie staramy. Nie, no ty jesteś wyrodek. Nie jesteś moim synem. Jestem mamciu, jestem niestety. I to cała moja tragedia. Słyszałaś? Mówi niestety. To prawdy, Zbyszko, zadać to sobie pozwalasz. Daj mi spokój. Żadnej moralności, żadnych zasad. Żadnego płaszczyka teoretycznego jak mamcia. Rzeczywiście, mógłbyś się trochę ustanować. Wyglądasz jak śmierć angielska. Ty także ładnie wyglądasz. Ja? Ja wczoraj z domu nie wychodziłam. To znaczy, że ja się umpowałem poza domem, a ty w domu. Jesteś niemożliwy. Jak kiedy? Cóż tak za Hanką patrzysz? Bo mi się podoba. Sługa? A cóż to nie kobieta? Zaręczam ci to nawet bardzo. Już wiesz coś o tym? A cóż ci do tego? No, myślałam, że masz wykwitniejszy gust. Głupia jesteś tą swoją kołtuńską estetyką. Czego ci po tych knajpach włóczysz? Cóż ci, gdzieś muszę. Mógłbyś się chwilę ustatkować. Tyle pięknych mężatych dookoła, co Boże! Dziękuję, mam dosyć męstwa w sobie i w samym sobie. Dlaczegoż jesteś kołtunem? Bo on się urodził po kołtuńsku, a nie. Bo w łonie matki już nie byłem. Może bym skórę z siebie zdarł. Mam pod sobą całą warstwę kołtunej, której nic wyplenić nie zdoła. Jeszcze tutaj jesteś? Czy ci nie wstyd? Ojciec twój pracuje, ja pracuję, siostry... Mamciu, czy się pracuje, czy nie? Wszyscy zmierzamy do jednego celu. Nieprawda, my ludzie pracują. I wy wszyscy wyciągniemy kopyta. Lalo. Straszne rzeczy, straszne. Słyszałaś, jak on mówi? A to najgorsze, że taki jest zdolny, utalentowany. No, żeby chciał to przed nim kariera. No, ale nie chce, tylko lubuje. Kontenta ciocia z Hanki? No tak sobie. Bo ja coś dostrzegam. Pragnie. Gorzej. No. Zbyszko się za nią bierze. Zbyszko? Zbyszko. No jaka chryna. Wiesz, nawet z tego, to piwo, co szumi. O, Słowem, że rozumiesz? lepiej w domu. Ja nie mówię, ale
przed, że faceci to mają szczególny gust. Moja droga, byle się nie włóczył, nie tracił zdrowia. Trzeba być matką, żeby zrozumieć, jaki to ból patrzeć, jak syn marnieje. Felicjan? Felicjan? Chodź! Czemu nie chodzisz? Jeszcze nie ma 2 kilometrów, ja tam rakuję. Co mi zawracasz głowę zegarkiem? Ja mam najlepszy zegar w głowie. Nie chodź, nie chodź. Dobrze powiem doktorowi. Umyślnie ci każe chodzić w domu na Wysoki Zamek, a nie po ulicy, żeby sprawdzać, czy nie szachrujesz. A ty? Zresztą to twoja rzecz. Ojciec idzie na Wysoki Zamek? A ma jeszcze ojciec daleko? 500. A to ojciec do szkoły teatyńskiej? Ale tak, a niech ojciec prędko idzie, bo tam rozbijają. Mama nie widzi. Mela! Mela! Esiu, melodrama? Jeszcze się pichci. Co? Ojciec tego nie rozumie. No, stroi się. Za ojca czasów tak nie mówiono? No to co? Teraz mówię. Felicjan, przestań chodzić. Jesteś już na Wysokim Zamku. Jutro pójdziesz do Kaiserwaldu. Już cię niesie do kawiarni? No. Masz swoje 20 centów. Teraz codziennie będę dawała po 20 centów. Zaraz wszystko przetracasz z koleżkami. Wracaj na kolację. Asiu, pokaż, coś ty wzięła? No, cygaro, wielka afera. Ukradłaś? Ach, przed chwilą ojciec kradł także. Jak taki kamienicznik może to robić, czemu ja nie mogę? Po co tobie cygaro? Po co? Wypalę. O, kiedy? W niedzielę. A potem pojadę. Gdzie? Nad Bałtyk. Albo nie. Dam cygaro kochankowi kucharki. Powiadam ci, widziałam go i ty możesz się przyglądać takim. Czemu? Cóżeś taka blada? Głowa mnie strasznie boli. Może i ty uznasz cygaro? Och nie, ja ciągle jestem taka słaba, tylko bym spała. Lepiej spróbuj ze mną szesna, moja złota. Ja ciągle zapominam, z której to nogi. Nauczyciel się będzie na mnie wstydził. No masz, budzik mi się ubrudził. Hanka! Hanka! Zadłóż bucik. Cóż ty i ty chora? Oczna jak ta wygląda. Tam jesteś tylko sama. Ale ledwo się włóczysz. No, a teraz możesz iść. To nic dziwnego, ja wiem dlaczego ona taka zmieniona. Wiesz, powiedz. Nic, Kasiu, tutaj tajemnica, mnie nie wolno jest powiedzieć przynajmniej do czasu. Jak chcesz, taka tam tajemnica. No, a teraz walca, moja droga blankowa. Właśnie, a jak za kobietą, no to omdlewająco. Oczy, ja tak zawsze robię. Powiadam ci, studenci gdzieś wymieniają się jak Polaki. Puść mnie. A teraz kejpolka. A to co? Kejpolk. A co? Prawda, że jest dla mnie materiał na szansę? Na 2, nie na 1. A co? Skąd ty to wiesz? Ignania mnie nauczyła? Ona? Przecież popełnia swojej edukacji. Jak Boże kocha mnie. Jak to kłamie. Wszyscy kłamią. O. O.
swojej siostry. Esiu, jak tak możesz? Co to? Z tobą to też krzyż pański. Albo chodzisz jak dzik, albo wyprawiasz wariacje i dziewczynki wciągasz. Dobrze, już dobrze, po co tyle słów? Gdzież to was niesie w takiej paradzie? Przede wszystkim nie niesie, Nogi was nie niosą? to nieprzyzwoitego tu się nie ma. A to przyzwoite ubrać dziewczęta jak baletniczki? O, jakie ażury! To są dzieci im wolno. Ładne dzieci, pannica, ha! Wszystkie panienki z dobrych domów tak na lekcje tańca chodzą. Niech się zaprawiają. A do czego, do czego? Jak dorośniesz, będziesz się dekoltować na łatwo od góry, jako dziewczyna idą. Od dołu. Zbyszko, widzisz jak śmiesz. Cóż taka blada? Głowa mnie strasznie boli, mamusiu, ja bym nie poszła. Pokaż język. Biały. I znów coś zjadłaś. Rozpalona, no z tobą to też. Zbyszko, przypilnuj pieca, my wrócimy za godzinę. Myla, chodź się przebrać. Mama, ja Co? Czego? idę tam ci pan kazał. A, tak. Idź. Idź i nie bój się. Mów wszystko, co ja. No, czemu nie idziesz? Sama nie wiem, jakoś... A, nie martw się. Idź, bo wrócę. Proszę pana, I co? już tak jak mówiłam. Otóż. Co ja teraz robię? Jedź do domu. Ale żeby sobie to skórę zdali, nie pojadę. Zresztą nie brać, może się jeszcze co zmieni. Ale takim jak ja to cygadę rozwykną. Mi się zawsze najgorsze trafi. Potrzebne mi to było. Boże, chyba się utopi. Dużo by ci to pomogło. Śmierć na wszystko pomoże. Głupia jest. Przecież Zamilcz, bo mnie jeszcze diabli wezmą. proszę pana, co ja teraz robię? A to pewnie. A to pewnie. Jest tu kto? Ciociu, ja ci powiem wszystko jak na spowiedzi, ale ciociu, jak ciocia mnie zdradzi, że to ja już nie wiem. Ciociu, dostało się nieszczęście. Zbyszko zakochał się w Hance. Tylko tyle? Ciociu, niech się ciocia nie śmieje, to Bóg wie, co z tego może być. Bo mama na to małżeństwo nie pozwoli, zobaczę ciocia. Najprzód skąd to wiesz? Ja podpatrzyłam niechcący, jak Boże kocha. I zaraz potem oczy zamknęłam. Lepiej było przedtem. Cóżeś widziała? Ciociu, oni muszą się pobrać, jak się już całują. No skoro się już całują. Ciociu, ja się nie całuję, tylko ja tego wszystkiego ani też po kombinować nie mogę. A ciocia co robi? No rozumiem, rozumiem. Jak się masz? Cała jestem wzburzona. Cóż się stało? Tramwaj, znów awantura. Przecież jak Hesia siedzi, to wygląda na dziecko, co nie ma metra wysokości. Mówię jej, skurcz się. Proszę mamy. A złość się wyciąga. I zaraz potem z konduktorem secesja, wszyscy się patrzą. Ach, bo ten cent czy dwa. Kto grosza nie szanuje, ten nie tak. Co boicie Zbyszka? Zbyszko wyszedł, Wyszedł? ale pewnie zaraz wróci. A mówiła ciocia, że się poprawił. Przecież też tak jest. Przekonał się, że nie ma jak w domie rodzina. Musiało mu coś wypaść. Wcale nie. Powiedział, że zbrzydł już mu ten dom i ta cała rodzina. Doprawdy. Zasługuje ciocia na to, aby w końcu ktoś cioci prawdę powiedział. Ale jeżeli ciocia do mojego domu zagląda, nawet niech swój ciocia z brudów oczyści. Nic trudnego się nie dzieje, a przynajmniej mój dom po ulicach nie jest głośny. Będzie, będzie. I jak się w swoim czasie rozkrzyczy, Cóż to za iluzja? powiem cioci, jak ciocia mi na chrzciny poprosi. Ja i Felicję już dawno zjadłybyśmy takie głupstwa z głowy. Ale ja nie mówię, że ciocia będzie matką, ale babką. Co? Jak? No Zbyszko się o to postarał. Myszko? No i Hanka. Jezus Maria! Co? Nie dość, że mnie stróżą sny, to jeszcze takie coś wyprawiają. Jezu. Hanka! Hanka, chodź tutaj. I ja wolę to nie czuć. Idę do dziewczynek. Jak dziewczyny chce przeprosić, to zaraz. Jutro rano. Hanka! Hanka, chodź w tej chwili. Można pani woła? Ja do wodla. Hanka, odpowiadaj. Ale tak jak przed księdzem. Czy to prawda, że ty jesteś, że odpowiadaj? Tak, proszę pani. Jak Boga chcesz mieć w przekonaniu? Jak Boga chcę mieć w przekonaniu. Oddam ci książeczkę, ja zobaczę do pierwszego i wynoś się. Ja wolę pójść zaraz. Tak będzie lepiej. Ja takich dziewczyn, co o swoją dobrą sławę nie dbają, trzymać siebie nie mogę. Idę po książeczkę.
tego doprowadzić, żeby potem byle kto tym oczy wykalał. O, przepraszam, tym byle kto to mam być ja? A wie ciocia, że mi wystarczą tylko 2 słowa, aby ta historia wyglądała zupełnie inaczej? Ha! Cokolwiek nie powiesz, to będzie kłamstwo, takie jak ty nikt nie uwierzy. Jaka jestem, to jestem, ale nigdy nie dopuściłam się tego, czego w tym domu się dopuszczam. I wiedz, że ciochance działa od samego początku. Nieprawda! Aha, nieprawda. Przez palce się patrzą, przez palce. Dopiero teraz tak grozi głośny skandal na Zbyszka, na A Hankę. to ładna historia. I w jakim celu? Żebyś w domu siedział. Ona kłamie! Prawdę mówi. Kłamie! To bardzo na maminą moralność patrzy. Nie kłamie. Prawdę mówi. Ja to czuję, ja to wiem. Hanka! Zbyszek! A wie mama, co ja zrobię? Ja się z Hanką ożenię. Jezus Maria, Hanka. szlak mnie trafi. Chodź tu. Zostajesz tu. Na zawsze. Kiedy pani już powiedziała? Zostajesz tutaj. Ja się z tobą żenię. O Boże, Zbyszku, opamiętaj się. To na nic, tak będzie. Jak się mnie kto spyta, jak moja synowa w domu, To mamcia powie, że nie z domu, ale z chałupy. Hanka, wpadnij do nóg i proś o błogosławieństwo. idź precz! Lidia, ty ojciec, no, upamiętaj, powiedz mu coś, odezwij się. A niech was wszyscy diabli! Tutaj? Nie ma pensji? Nie ma nas kto odprowadzić. Ja pójdę. Ty? Odprowadzisz panienki. No, idźcie się ubrać. Ale z pensji nic, mamusiu. No naturalnie, to przez... Czego chcesz? Mam cię złota dami i nie gniewaj się, już na całe życie. Proszę się do tego nie mieszać, dziewczynki, idźcie do pokoju. Ciocia mnie wezwała? Tak, Właściwie nie powinnam przychodzić po tym, jak mnie wczoraj obrażono. Ale w nieszczęściu winy powinno się darować. pozlituj się rać. Taki ożenego Zbyszka to ostatnia zguba. Jak ja na nią w oczy spojrzę. Sama ciocia piwa naważyła. I ja mówiłam, odprawić Hankę. No ale kiedy ci powiedziałam dlaczego, to sama się zgodziłaś, że tak lepiej. Ja to przecież zrobiłam dla jego dobra. Patrzeć już nie mogłam, jak się lisusował. To się nieraz robi, ja nie pierwsza i nie ostatnia. Tak, zapewne. Chodź, ratuj. Ty masz doskonały złodziejski spryt. Ty coś wymyślisz. Przede wszystkim weź tę Hankę do siebie. Wyrzuć z niej nie mogę, bo odniesie nas po mieście, a u ciebie będzie trzeba pilnować, żeby mi nie pyskowała. O, co to nie. Dziękuję za taki medal. Z takimi to nigdy nie wiadomo, co w trawie piszczy. Ale rzeczywiście, trzeba coś z tym zrobić. Bo dla nas samych to także nieprzyjemna sytuacja jest. Mój mąż, jak się wczoraj tym dowiedział, to aż kolacji nie mógł wczoraj jeść. Czy może ma ona jakąś rodzinę? Ma to tylko matkę ścisną praczkę. Trzeba ją tu sprowadzić. Poznałaś moją kucharkę. Bardzo dobrze. A niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. A, no wy! A rocznica mojej wielmożnej Pani Gospodyni. A cóż to będzie? Znów duże pranie? Nie, moja droga kobieto, my tu was wezwali zupełnie o co innego. Matki, Tu chodzi o Hankę. No właśnie. Tak się składa, że Hance trafia się doskonały mąż. Cóż ty? Zobacz, Ciociu, doskonały mąż. Kochanek cioci. Tylko my najpierw chcemy wiedzieć, jaka to uczciwość Hanki jest, bo w takiej małej mieścinie ta Hadrachowa wie. No, niby to swoja rzecz. No właśnie, co do Hanki, jak tam się ona w mieście sprawowała? Tam na wsi w domu, jak? A co do Hanki? A to proszę wielmożnej Pani Gospodyni, to dziewczyna była jak szklanka. Nawet łysy nie było. Można by przysiąc? Przed Przenajświętszym Sakramentem. Za nią jak za siebie. Na ten film. To insza inszość. On się z nią zaręczył. Ale co do tego to o. Ale pieniędzy nie było. Niby na gospodarstwo, ale to całkiem uczciwie i honorowo. To sam ksiądz proboszcz może poświadczyć. No a tu w mieście? A to już chyba wielmożna Pani Gospodyni wie. Bo Hanka jakby tu, jakby pod opieką. A rączki całuje wielmożnemu Panu gospodarzowi, rączki całuje. Czekajcie. To byście mi kiedyś zanosili ubranie do prasa, O, tak? ja wielmożny Panie, po ostatnim praniu. I to wyście krewna Hanki. Matka chrzestna. To się doskonale składa. Muszę was zawiadomić, że ja się z Hanką żenię. Wielmożny
bardzo szybko. O, w imię ojca i syna. Wielmożny młody gospodarz jest chyba pomylony, albo bardzo na honorze delikatny. Idźcie no do jadalni, czekajcie, aż nas zawołamy. Ach, rączki całuję. Idę Panu Jezusowi oddaję. Całuję rączki, a niech no mamcia nie będzie twarda. Zbyszko, proszę na chwilę. O co chodzi? No chodź tu. Trudno, żebym ja do ciebie szła. Jestem na to i za stara, i za młoda. Właściwie czego chcesz? No nie patrz na mnie jak na wroga, bo ja twoim wrogiem nie jestem. Wręcz przeciwnie. No chodź tu, przecież o wszystkim można podyskutować. Jeśli o Hance mowa, to nie mamy o czym. Owszem, naturalnie. Skoro chcesz naprawiać, ja cię namawiać do tego nie mogę. Ale wiedz o tym, że ciocia chciała, żeby twoją narzeczoną do siebie wzięła. No, Odmówiłam. czemu? No męża, no z takimi to... I tylko to mi miałaś do powiedzenia? Tak się tylko mówi. Ty masz pensji 60 zł pensji. Prócz tego masę długów. A ty przyzwyczajony do puszczania pieniędzy swoich i nie Daj swoich. mi spokój. Bądźmy logiczni. Jeden pokój z kuchenką 25-30 zł. Nareszcie gulden, co jest nędzą. A gdzie co reszta? No Będę i robił zobacz, długi. Mam cię ogłosić. Nikt ani centa nie da. A rodzice mogą żyć jeszcze i 30 lat. Daj mi spokój. Wiesz co? Gdyby tak w życiu powiedzieć, daj ty mi spokój. Ale ono włazi na kark jak hydra i łapie. Zbyszko, popatrz mi w oczy. Puść mnie. Czy ty musisz robić na złość matce? To nie na złość matce. Ja chciałem raz wziąć się za bary z tym czymś nieuchwytnym i... No i szamotałeś, pokazałeś, że teraz musisz ulec. Nie muszę, nie ulegnę. Zbyszko, to jest matka. Ona dała ci życie. Ja się na ten świat nie prosił. A ona cię wychowała. Najlepiej. Najlepiej to zgroza słyszeć, co ty mówisz. Najlepiej według niej. Zbyszko, ale teraz płacze. To jest matka w końcu. Nie! Ciociu! Ale krzywda się nie stanie. Już moja rzecz. Ciociu! Ciociu, Zbyszko, zobacz co powiedział. Przepraszam, ciocia. Ja bardzo mam cię przepraszam za swoje zachowanie. Ciągle! To widzisz? Nie. To na nic nie znaczy, naprawdę. To ma znaczenie, ma! Cofasz się? Tak, będę tym, kim byłem. Och, jak ja się będę teraz łotyrował. Oj, nie będziesz. Dopóki się dobrze nie ożenisz. Z panną ładną, fajną, z dobrego domu. Dopóki się nie ożenię z fajną panną, z diabłem, z posagiem, z czortem! Muszę. O, moja droga ciociu. Ale główna rzecz zrobiona. Teraz tylko jedno. Ta drachowa! A, rączki całuję. Moja droga kobieto, zawsze pewne zmiany. Pan młody nie chce się z Hanką żenić. Jakże to? Sam mi dogodnie oświadczył. No nadoślił się. Tak nizkiego? Nizowego? Pod błogosławieństwem matki. To duże słowo. No ale to jest krzywda dla Hanki. A ja dziecka, co go do chrztu świętego podawała, ukrzywdzić nie da. No ale tu nikt ukrzywdzić Hanki nie chce. Szanowna pani gospodyni, da co nieco. Ja zawsze mówiłam, że to święte państwo. No widzi moja droga Dobrachowa, że takich ludzi na świecie to mało. No ale krzywda krzywdą. No, chodź, coś ci pokażę. Hanuś! Hanuś! Chodź tu, chodź. A ja... A teraz nie chcę. Niech go pokręci z tym jego żenieniem. Co im po takim orzenku? Ja do tego, czy co? Poniewierają mnie już wczoraj. Myśleli, że wielki cymes. Hanuś, zawsze to honorowo. I byłabyś panią kamieniczną. Lepiej jak do tego twojego finansa. Bo choć to niby coś, ale zawsze trybulurka. To moja rzecz, ale bym mną nikt nie pomierał. Każdy ma swój honor. Ależ Hanuś, ty nie obstajesz, żeby się pan z tobą żenił. Powiedziałam, po co mi takiego robić? I to już będzie moja krzywda. Ale oni cię tam nie ukrzywdzą. Oni chcą ci dać coś na rękę. I cóż, naradziłyście się? Jest już późno, czas iść do miasta. Proszę wielmożnych pań. To tak. Hanka gada, że wielmożny młody gospodarz sam obiecywał ożenek. Hanka nie myśli tego na serio, pan żartował. Byli świadkowie. Proszę łaski wielmożnej pani. Kto wielmożna pani gospodyni? To bezczelność! Zaraz. Już nie mowy o żadnym orzenku. Hanka wiedziała, co robi. Ale ja za nią jak za siebie. A że ciocia
Ja to będę gadać. Cicho, Hanusia. Daj ta matka się za spokój. Jak chcą mnie za moją krzywdę płacić, To niech płacą. Patrzcie, jak się rozzuchwaliła. A ino, płaczcie, płaczcie. ale nie, To chodźcie, mam proszę. Są sądy jak męta, a ja przysięgnę. No Jezus Maria, tego tylko brakuje. Dziewczyno, miałabyś sumienie? A oni mieli sumienie zrobić ze mną to, co zrobili? Jak nie mieli sumienia, niech teraz płacą. Hanka, nie krzycz. Daj ta matka się spokój. Ja się sama za moją krzywdę upomnę. Jak to nie miał sumienia nade mną, to ja tym sumienia też mieć nie będę. Lituj się, daj co chcę, tylko nie dopuść do skończenia. Ile chcesz? 1000 koron. Co? 1000 koron? Jezus Maria, ty ze skóry chcesz mnie obejrzeć? A mnie to w tym domu nie oddali z uczciwości. Ja się prosiłam, żeby mnie puścić. Chodźcie, mam proszę znać. Czekajcie, musicie podpisać, że jesteście załagodzeni i że nie będziecie mieć do nas żadnego żalu. Podpiszę. I nigdy się już nas czepiać nie będziesz? Ja nigdy, ale co ono zrobi, jak dorośnie, to sprawa jego i Pana Boga. No tej pory to ja już żyć nie będę, chodźcie. Ciociu, Czego? ciociu, co się dzieje? Ja się cały czas podsłuchuję i tak się śmieję. Co się dzieje? Nic, wszystko w porządku. Chwała Bogu. A teraz kuperek i jazda, żeby mi was minutę nie było. Rączki całuję, idziemy. Daj, ja mam także sobie kłaniam. Rączki. Co za dzień? Co ja musiałam przejść? Straszne rzeczy. 1000 koron. Ale widzicie, że nóż na gardle był. No, moja droga ciociu, ja idę do siebie. Od tego wszystkiego aż migreny dostałam. Ale może teraz ciocia mogłaby nam to mieszkanie wynająć? Nigdy, on nie dał spokojny. Jeszcze muszę, żeby mi oddali to, co mi wydarli. Ciocia to się nigdy nie nauczy. A czegoż to mam nie uczyć i kto? Ja sama dzięki Bogu wiem, co i jak mi się należy. Zbyszko, idź do biura. Heśka, kurze ścierać. Nalagamy. Żywo, Nela. No, teraz znów będzie można zacząć żyć, pomożemy. Matka, gdzie ty idziesz? Ty idziesz całkiem? Całuję rączki panience. Panienka i raczej tyle warta. I niech się panience powodzi. A innym to niech. Zbyszko, Hanka się wyprowadza. Zamknął się. Zbyszko! Mela, zwariowałaś. Już mama ją wyrzuca, Zbyszko. Już drzwi się za nią zamknęły. Nie widać jej. O, idzie, niesie kuferek. Gdzie ona idzie? Taki śnieg. Znikło za